Mang dainang nenolong nga di bagasan tuat ta Jesus Kristus tapasada roha do pikirat ta martanya kita. Muliate ma husob ban roha nami tuhu ali di bata Jehuba diasi dot holong ni roham na totong dilehom mutu bagas ang ulo nami. Di bagas tiket Tuhan na lau taruli hai marhiti-hiti hatam. Todim parbadia na madongani majala manuturi hami. Asa mga tusi hami di hatam. Ibagasan Yesus Kristus Tuhan na martanya kami Tuhan. Amin. Damang dainang hatan ni debata na sartu hita. Diene mesen buku panurang Amos bidu 5. Mamuka mesen na 10 masuk 1 ayat 20 odo hatan ni Tuhan. Marjema na sida akka na mga pia diari ni Jehovah. Tunga hamalabamu na siya ni. Haholomo doari ni Jehovah. Dad hati uron. Hirasongon halak na mapurus maradok posinga. Gabe dijupakun babiat ibana. Jeladung roh dijabu ibana. Gabe mangusad de tangan na tudorpi. Hape dipargut ulok ibana. Daha ulomon tongon ari ni Jehovah. Jaladada hati uron. Hagulapod do. Dang marsinodang. Ido yang gusahana. Damang dainang ninonga di bagas sa tuat Yesus Kristus. Duku parwahon, duku jahatan ni Tuhanon. Gabe taringo mau tu sada video na hew toto. Adong masahalak bawa daku boto manang doli-doli manang nama-ama. Mangido tolong may mana digijang di mobil Avanza. Molo sa pamerengan, sa unay itong doon na ditabrak mobil o ni mana. Ali mobil Avanza mardala torus. Sampai saat ima tumarkas di tentara. Nungay ba na mangido pangurupion? Aso nang madaboy masagijang di mobili. Ale justru dung sa imana di markas tentara, justru dibal-bal mo sa ibana. Ternyata selidik punya selidik. Basa sa peboy bayoon, bawaon, digijang ni mobil Apansay, ternyata pareman ibana. Neneng di pala ibana do, mana neneng di begal ibana do ima permobilon. Nungay ibana mangido pangurupion. Alay, justru na saat ibana. Sarobang dohot idohatan itu kan nasa tuhita dia pala partikyan. Bangso na pinilik ni debata ima bangso Israel di zaman ni panurang Amos. Samarpangidua donasida asa diurupi debata. Asaro debata paluah nasida. Asaro debata mangaripason aka alo di nasida humaliang. Ale ado na justru na dipasat panurang Amos tu bangsoy. Nasida mangido pangurupion. Ale dak kaya di paubana sida pangalahona. Dak kaya dioloy na sida songonaka na tinonahon ni debata marhite-hite aka panurangna. Lumlampar ngoluang daw siya debata marsoba aka gana-ganaan jala mamisak-misat aka nabusi pisaton aka nonggale pangalahowi dang dihalo mohon debata sa jojodo na sida Romanian ima tuhani Romanian ima debata tujuan dinasida maju debata di etong bangsoido. Iko pamunahon ni debata nasida nang pengulu di bangsoi lumlang. So nahuda ko nagkaningan di patujulo di jabitaw.
salah bayoi. Dia minta tolong. Tapi justru ketika dia minta tolong karena kelakuannya tidak benar, justru hona doi bana. Di paturang panurang Amos matarigot haroro di Tuhan. Ama di doko nima di hata di Tuhan. Di bagasan ni mata ni Tuhan di dodo marjia manasida akan nama ngapian diari ni Jehovah. Tungaha malabamuna siani haulomo do ari ni Jehovah dada hati urot. Moloro ima debata manopo bangsoi dada mabenasida marsonang sonang. Dada mabenasida marolo polo. Umuni debatado akka bangso na sumanada debata. Bangso naipe na pinilik na. Ala naman ada debata na sida. Di jona sida do debata. Ale dang ditanda na sida debata na jinunay. Dang dilo na sida lo mo ni rohani debata. Jadi na jinalo ni bangso humaliang ido tong jaloon niya ka bangso ni debatai bangso Israel na so paradihon dirina majakon haroron Tuhan ahama aka uhumi di bagasan ayat 10 siya takasido ko nakahumi hira songon halak nama purus maradopo singa dia lari dari singa tapi beruang menghampirinya dia berlari kembali ke rumah. Ketika dia kelelahan meletakkan tangannya di dinding. Justru ular mematoknya. Artinya dia tidak akan bisa bersembunyi dari hukuman Allah. Ketika Allah sudah datang. Untuk kedua kalinya membuat uhumna. Molonungasa ari ni Jehovah. Dan adong na boy holip set ni debata. Tidak ada yang boleh bersembunyi. Tidak bisa dikatakan Tuhan, aku orang baik. Diboto, ditatap, dibatado sahat tu pusu-pusu tak. Jelma partigur rumanang tao. Maka ketika kita tidak melakukan sebagai yang mana yang Tuhan inginkan. Neko jalota diari ni debata, diari paruhumani. Ni debatado na jalota. Do hita taruhum. Do aka jolma naso partikor. Di debatado. Aka jolma naso mangoloi ibana. Alini itu hita salu na kadamang do dainang. Nenlonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Tapatu pamajo. Ruji-ruji di bagasan parngolota. Molo tapatudo satan itu Tuhanon. Songon na diajaro Tuhan Yesus. Di buku di Matius 25. Taringot tu 10 paropuan. 5 na bisuk. 5 na bodo. Nasidara pay mahon ni panguli. Aledang sudah dijakon na masuk. Tuinga na pestay. Holang 5 halado. Maka kita juga pasti demikian damang dainang. Sudina kita na madok dirita Kristen. Tapai maima do haroro ni Tuhan. Tapai maima do. Ibana romano petita musena padua halihon. Alebo hado. Hita. Di bagasan jama sonarion pai maon Tuhani. Adong do na pay mga Tuhani. Ato ma. Dang marnaro Tuhani. Ale tetak do di pay ma. Ale ulahon na pangalahon na parangina. Akaparangin na sudingkat. Ale adong musedo na pay mga Tuhani. Di pauba-iba na parangina. Ale niya manginang dua sikapon na pay mga narin ito. Kadang sudew di jakod debata. Dan sudah dijakon Yesus Kristus masuk Tuhan rajauna. Napai mahon Yesus Kristus hari ini Tuhani. Ima di bagasan labas ni roha. Di bagasan uduk ni roha. Di bagasan panobaon tu debata. Di bagasan akaholong. Hobar tu patik ni debata.
Ido nagabe jakonon ni debata, ido nagabe marolo puluk moloro Tuhan na padua halihon. Amang inang nilongan dibaga sa tuata Yesus Kristus. Tapamana majo dibaga sa partikyan. Di level dia do hita. Di level na paimahon, dibagasan hasil tiang mangoloy debata do manang tao. Maka yang pertama yang mau dikatakan kebenaran firman Tuhan ini. Nah sajul manapai mahod debata. Eko dipatuduhom ma hamu bau ni rohana. Tadi hari do patuduhon ni mungkin ada orang suku-suku. Sonari. Maka orang yang menantikan Tuhan. Orang yang menantikan hari Tuhan itu. Dia menantikannya dengan mengerjakan keselamatannya. Di paimai mana ma debata. Hari ini debatai hari paruhumani marhite namar parange ibana saliling ibana manguru parange na dinggan. Parange na patudun holong ni debata. Parange na patuduhon pangurupion tuaka si urupat. Songon hatarida nong manada debata. Jala moloro ano debata. Hari paruhumani. Ulupuluk nama jalota. Lasnirohan nama hilalota. Dangaka paruhumape. Napadua damang denang. Hatan itu hanon. Nang totong mabay ruji-ruji tu hita. Asa totok kita. Di bagasan partikia sesonarion. Molo majalo pangurupyo kita. Tapatah majolo dirita. Pantas do diurupi. Pantas do ditolong, manang tahu. Banyak orang sekarang ini Tuhan. Aku mau ini dan ini sebagainya. Alai pangalahona. Dang patuduon lomoni rohani debata. Maka yakinlah. Ketika engkau berdoa. Tapi engkau tidak mengubah hidupmu. Sebagaimana yang Tuhan inginkan. Pasti engkau tidak akan menerima doa-doamu. Tetapi ketika engkau meminta pertolongan pangurupian sa debata, marhite-hite tangyamu, jala di paubaho pangalahong bartulo moniruan ni debata. Pasti ditangihon debata, salut na katangyamu. Amin, martanya kita. Moliati mahu pasa ruan nami tuho ali debata Jehovah. Didinggan di basam di asini roham. Taruli do tutuhami Tuhan, di baik ko marhite-hite hatamon. Dajari ho kami, asa paradihon rohanay marhite-hite parangin na dinggan. Laho majakon ari paruhuman nanang patupaw mo tupor tibyon. Radiduhan majaloy Tuhan. Hupaw bahami ma rohanami. Muliati Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas madihita damang dainang. Salam sejahtera.